Alé, kosa dé kadav la ? Té, in kanar. In kanar ? In kanar, in kok. Li rosanm in kanar. Ah oui, li rosanm. Mé koman in zoi, gard lo kou, gro, sé lé. Oui, oui. Sé pa in zoi, sa. Lé, bin, batar zoi, alor. Bin, i sort a la Gama, sa. Hein, sharkitri a la Gama, hein. Laba, na tout zafèr. Ouais, ouais, ouais. Sé vré, kan i di in zoi, gard grandèr lo kou, lo kou mèm, gingn kari, hein. Bin, é koman sa i fé sa, la ? Bin, normalman, lo kanar, sé a la vaniy. In kanar a la vaniy, hein. Ou la gingn la vaniy ? Pa tout, la vaniy, ma tir dé si lo pié. Ou tir dé si lo pié, laba, alor, hein. Mé mi kroi néna in pé de vaniy an machin osi, isi. Ékstré ? Ouais, an ékstré, pétèt ki va alé. Regardé. Bin, ouais, na gardé. Regardé. É lo kok, apré, kosa sa i fé avèk lo kok, hein ? Lo kok, masalé. Masalé kok. Parske nou fé in poi avèk sitrouy. Ouais, poi avèk sitrouy, parske ou fine komans mèt lo poi o fé, la. Larson, mi koné pa fé. Hein, lès demoun gingn fé larson. Moin, mi èm pa koman lé mouyé. Mé di pa rien, Julie, hein, i vien talèr, li yèm sa, li, hein, larson, bin, mé bon, hein. Di pa li pou linstan. Di pa li, bin, sinon, parske li va dir konmsa, ma di konmsa, ou fé larson, ou bril larson. Ou fé brilé, hein, parske Toto, sa, konmsa, na in kou, li fé larson, li la bril larson. Ah bon ? Son téléfone la soné, li la parti, larson, la, la, la. Ah, sé parske son téléfone, mé Toto, ah non, mé fé bril in bouyon larson, fo son lèv gran matin. Mé mi fé rarman. É la, ou la touzour avèk lo gro kouto la, la, é sé avèk sa, sa mèm lo, avèk sa, ou sa va koup out kanar, ou fé koup out zoi, mé koup tout sa osi avèk sa, ou. Ah, sa, tout sa. Ouais, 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 ouais. Bin, lé bon la, OK. Bin, nou avans in instan. Apré, nou néna in ékip zordi ki vien rozoinn anou dan in ti instan. Bin, normalman, sé dé sportif de l'île. Ouais, ouais. É pétèt inn Saint-Joseph, inn Saint-Louis, lot Saint-Denis. Ah bon, dakor. Nou koné pa tro. Sé dan lo football ? Dan lo football, in pé. Dan lo football, hein, dakor, hein. Bin. Voilà, dé footballeur. Dé footballeur, hein, ou dé dirijan osi. Dé footeux, la plipar sé dé, i ansègn lo foot. Ah bon ? Apré, na zouèr osi. Na zouèr osi, alor. Bin. Bon, bin, lé bon, alor. Nou va oir sa in instan, alor. Talèr la, atann azot arivé. Zot i sort in pé loin, lès azot pran zot tan pou arivé. Sinon, sé zot ki devé fé la kuizine. Ouais, ouais, mé kom zot lé an rotar, donk i gingn pa. Donn lavans, donn lavans. Bin, zot i pran lo trin an marsh. É bon, OK, alor. Ou di amoin konmsa, sa koup ali an gro morso, hein ? Bin, a la manièr kan i fé kanar a la vaniy. Dakor, alor. Hein ? Sa ou la amené la, Toto ? Sé koi sa ? Sa, bann marmay i manz pi sa. I manz pi, té apèl sa ravaz lontan. Bin, grin zak. Lé grin zak. Ou la fé bouyi lo grin zak ? Bin oui, la fine bouyi, hein. Fine bouyi tout ? Fine bouyi, la, ou éplis ali. Ou éplis ali. Ou mèt de sèl dedan ? Bin, hein, ti pogné. Rienk in ti pé dolo, in ti pé de sèl. Bin. Hein ? Voilà, lé grin zak. Lé grin zak, parèy, lé bon sa, hein ? Té manz sa kan té pti. Hein. Na lontan pou koman grin zak. É bin. Ah ouais. É voilà. É bin oui. Bin voilà, voilà, bin OK alor. É bin voilà, kom di Sivadji. Ah bon, koman i lé ? É bin voilà, kom di Sivadji, hein, bin la, zordi, Toto la amenn grin zak pou manzé. Ouais, grin zak. Ou té fine manz grin zak avan, ou ? Oui, té, ah bin, Toto té manz sa. É grin zak, li tonm kom kui apré. Li tonm kom in noir, mi sé pa, moin. Oui, oui, in pé, mi sé pa. In grin. Non, mé sé in noir. Noir. Eh, noir alor. Ouais, sé in noir, hein. Dakor. Anfin, kom lo grin, tout lé grin, sé kom in ti pé kom in noir, non ? Li na in pé lo gou noizèt osi, li, hein, kan mèm, hein. Ouais. Noizèt, hein. Lé bon, li, mi èm ali, moin. Moin osi. É néna in zistoir la, ou koné ? Non. Di Sizak. Hein. Néna in boug, li abit dan lé o laba, la, dan lo sid sovaz, lo sid sovaz. Ouais. É ou koné kosa ? Néna in boug la, li vann légim. Hein. Li vann ta légim, li. É néna dé fami la. Banna i antann pa, i abit prèsk anfas, anfas, ouais. Hein. É banna i vé pa zot zanfan i frékant inn é lot, koné, i fo pa kozé avèk, voilà, domoun i kop avèk. Hein. In zour la, lo boug i vann bazar la, avèk son panié si son tèt la, li pas. Médam, mésyé, bonzour. Li vann in bonpé légim, li, ouais, bonpé zafèr. Zé vi Zak si Margrit. Zé vi Zak lé si Margrit. Zé vi Zak lé si Margrit. Té moun la, manman, manman, lo bann fami la sort déor. Ah bon ? Lé dé fami la sort déor la, bin sa. Ousa banna i lé, ousa banna i lé, ousa banna i lé, ousa banna i lé. La, i komans dispit la, eh, ma di, mi vé pa mon zanfan i koz avèk sa. Lo boug i trouv bazar, li konpran pi rien, li, ouais. Hein. La di, kosa i ariv azot ? La di, ousa ou la vi Zak avèk Marguerite ou la ? Ousa ou la vi banna ansanm ou la ? Hein. La di, non, mi vann, zé vi Zak lé ti avèk Marguerite, kosa sa konpri sa la ? Ouais, bin, moin, kan pété, é lo boug la tran afolé, la di, non, ma la vi, mi vann, zé vi Zak lé ti avèk Marguerite. Kosa sa konpri sa la ? Ah, bon. Ah, bon, bin, vo mié lé koman, hein, parske sinon sa la, bin, moin sa pété la. É domoun la, lontan la, i ariv vitman la guèr. Ouais, ouais, ouais. Pou rien ditou, pou in frui i ariv la guèr. Eh bin oui. Alor, bann Marguerite, fé atansion avèk bann Zak, sa, té. Hein. Zot fami vé pa zot sort avèk la, sort pa. Big up Kanal Austral. Toto, ton alim in fé d'boi. Mé Toto, lo grin zak osi, i fé griyé osi. Lé bon sa, non ? Griyé, mi koné pa, mé bouyi. Griyé, hein. Si, si. Ah, ou té déza manzé. Moin té fé griyé osi, ou, hein ? Bin. Hein, fé bouyi, bon, fé bouyi, sa va vit. Lé dé, oui, sa va vit, mé kan ou pé rien pou fé. Ouais, ouais. Si koté ti fé la, ou griy, ouais, in ti griy. Oui, konm a Paris, kan i fé froi, banna i fé griy dé noi. Ouais, ouais, koman i apèl sa ankor ? Dé shatègn. Shatègn. Dé shatègn, ouais. Hein ? Mé parèy, hein ? Parèy. Sa sé shatègn La Rényon. Bin. Shatègn La Rényon. Bin. Bon, ou fé marsh la ? Eh bin, li sa pa plis ke sa, li. Sa pa plis ke sa, pétèt la boutèy le gaz, le gaz pi bonpé dedan. Sanz ali. Sanz la boutèy le gaz. Tout sa fé ke sa. Bin, a lidé, ah bon, apré, i fé in rougay brinzèl avèk la mori. Ouais. Brinzèl griyé. Ouais, kosa Calix i di aou la ? Ah bon, lansint, koi. Ah ouais. Demann son lansint. Eh, oui, koman sa, sa ? On va aller fé revenir ali, alor. In ti pé d'luil solman. Pa bonpé. De luil, mèt prèsk pa, fé pa sa. Parske néna bonpé d'luil, li, hein, sé gra. Sa fé fonn alé. Ah. Bin. Dakor, alor. Épi avèk son luil. Ok. Sa rann de luil, la, de tout fason, hein. Bin, bin. Bon, o fur é a mezir, ou koup pou mèt dedan, alor, hein. Voilà. Alé, bon. Toto i kontinié a kuir. É le poi osi i kontinié a bouyir isi. Gro poi, koman sa ? Sé vréman gro poi, lé sho, non ? Ah ouais. La mori ? Hein ? Sa fé frit, ali ? Ouais. É apré, sa fé in rougay obèrzine, sa mèt dedan. Ah la, sa fé ah bon. Hein. Ah la, bon. Parske sé bien désidé. Ah, lidé, ah bon. Ouais. O fur é a mezir, ou rézèrv. Bin, apré, mi mèt a mezir, ah ouais, i amèn la grès, i amèn la grès. Ouais, ouais. Ma mèt pétèt in vèr lo rom de luil solman ladan o dépar. In vèr lo rom de luil ? Ouais. Hein, dakor, alor. Bin, sa, mèm, lé a konsomé san modérasion dan la sal. Oui, in vèr lo rom de luil, hein. I fonn ladan, sé ke le vèr, na lo rom dedan, hein. Voilà. Sa, na dé non. Voilà. É ou itiliz lo magré osi, alor, hein. Bin. Ou mèt lo magré dedan. Bin. Donk, o gou, li, hein. Ah oui. Hein. Avèk in kanar, lé bon konmsa, la. Ou fé in bon magré de kanar avèk sa. Ah. Lé fré konmsa, la, hein. Bin, bin. Pa parèy, hein. Pa parèy. Ah, pa parèy. Zoli kanar la, sé sa, sa donn. Bin. Voilà, dé ti bros tétin dedan, hein. Bin, li konm in vèrni, li. Ouais. Bin. Ah bon ? Bin, ou va pa falé mèt si son karosri. Hein. Dolo i pas pi si son karosri la, i glis. Dolo i glis. Ouais, donk la, son plim, la plim zoi, la plim kanar. Ouais. Hein, la, donk, li na son vèrni dedan, son vèrni la, i apiy, voilà. Sé pou sa, défoi, i di, manz zoi avèk la plim. Ou koné poukoué ? Ouais. Konmsa, la pli fé pi rien. Kan la pli i tonm, i glis. Non, non, manz zoi dan la plim. Hein ? Dan la plim. Sa, sé kan in moun i demann aou in bonpé zafèr, la. Bin. Ti kalkil koué, ou la, mi manz zoi dan la plim, ou koué ? Hein ? La, in moun i demann aou in afèr, i di konmsa, li vé sa. Hein, gingn pa rann amoin sèrvis, fé sa pou moin. Zordi, zordi, domin, i a bien. Bin, toultan, toultan, toultan ali mèm. Hein ? Ou va mèt in pé lay dedan, la ? Bien, bien. Hein, la, fo mèt lay dedan, la. Mé pa tro, pa tro, pa tro. Zoignon, ou va mèt in pé dedan, la, hein ? Zoignon. Zoignon, fo mèt zoignon osi dedan, la ? Si, zoignon, oui. Zoignon fini, hein ? La, fo kui, la. Fo kui, hein. La, zinzanm. Sé bon, sé tout. Malo prépar zinzanm de koté. Konm prépar le brinzèl. Bon, brinzèl la bien, bien griyé, hein. Hein ? Lé bon, ya. Hein. I avans. La, ou mèt o zoignon, sé, hein. Amoin, tout zafèr danzéré pou moin. Tout zafèr danzéré pou ou. Sa i fé pléré. Ah. Lé zoignon konm in tantine. Kan li shé kou, li fé plèr aou. Eh, par égzanp, la, talèr ma vi la, gard kanar, la pa mèt, la mèt kanar dan lo marmit, la di mèt pa de luil. Bin, mèt in ti pé. In ti pé, konmsa li fonn. Ouais. Luil i fé fonn, lo kanar i fonn, i gingn la grès. La grès. É par égzanp, hein, é si la, amoin dan marmit la, Ouais. Pa bezoin mèt de luil osi, alor. Pa bezoin mèt de luil. I fonn dirèk. Mé i fonn dirèk osi. Oh, oh, sé vréman amoin. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral, konm dabitid, hein. Bin, lay èk zinzanm mélanzé avèk. Voilà. Malo. Ah, ou fé lay èk zinzanm, alor. Hein, lay èk zinzanm. Non, Malo. Hein. Sa, sé in kanar a la vaniy, sa, hein. Ouais. Ah, lo kanar, sé in koulèr la vaniy. Sé in koulèr la vaniy. Hein. Ou pa mèt la vaniy dedan, koman, hein ? Hein, koman ? Ou pa mèt la vaniy. Ou na la vaniy la marièz, ou té isi, ou té tablié. Bin. Eh bin, in ti omaz touzour, hein ? Omaz pou mon ami. Ouais, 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 ouais. Omaz é son âme Ouais, ouais. Repose en paix là-haut. Lé bon, hein, que son âme repose en paix. Bin. Hein ? Paix à son âme, alors. Ouais, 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 ouais. sé la mori. Hein, mé kosa ki ou la pa tablié zordi, la ? Non, gran matin, in ti kours pou fé. Hein. Ou la oublié. Ou la oublié tablié. Ah la la. Bon, mé konm dabitid, hein, la mèt o tomat, hein. Ouais, ouais. Hein ? Bon. Rajout dedan la, Calix. Ti pé zirof. Ti pé zirof. Bin, pou dirsir in pé la vèl. Ouais, ouais. Hein, zirof an poud, hein. Normalman, pa tout le moun i mèt dan le kanal a vaniy, mé moin, mi mèt. Ah, ou mèt. Mé bon. Sa, mi fé pa. Sa, sé mari. La, koi, in ti pé de mièl ? Ah bon. É voilà, la déboush ali, sé in ti pé dir, in kuiyèr. Ouais. Ou mèt in ti pé dedan. La. In ti pé de mièl dedan. É apré, sa va mèt in pé de rom dedan. Bin. Bon, lès, mi atann, ouais, trap lo vèr rom. Lé bin, moin, èk zoignon. Ki mont, hein. Li pa sanblan, tiens, la. Ah, mé ouais, mé ouais, mé ouais. É la, in ti vèr rom dedan. In ti vèr mèm, hein. Pa bezoin plis ke sa, hein. Non. É bon. Mèt pa bonpé tomat dedan la, alor, hein. Pou anpèsh alé o fon. Hein, pou dékrout in ti pé. Voilà. Lé bon, nou lès kui in ti pé. Mèt dolo. Ouais. Kui ali. Apré, a la fin, nou grat la vaniy. Ouais. Fo rajout in ti pé dolo dedan, sétadir, hein ? Ah oui, nou va mèt dolo. In ti pé dolo pou li kui. La, mi lès kui, zantiman. Ouais, zantiman. Apré, nou va oir lo rès. Apré, nou va oir lo rès apré, apré. Hein ? É kosa banna la ankor pou fé la ? Brinzèl. Hein ? Brinzèl. Donk, kraz brinzèl, madmoizèl. Le brinzèl, sé bon. Le brinzèl, li donn la gratèl. Hein ? É moin, j'aime manger le brinzèl, konmsa, je donne la gratèl aux gens qui héritent auprès de moi. Qui méritent. Ouais. Le brinzèl, c'est un bon aliment, et tous les gens aiment ça. Ouais. Ou pé manz an rougay, an dob, an bégné. É fé la brinzèl. En frites aussi, il y a des tranches, oui, frites dans de l'huile d'olive, ouais, un petit peu fleur de sel et un poivre au moulin dessus. Ouais. C'est l'idéal, hein. Et vous mettez même un petit peu de l'ail par-dessus. É li tonm dan kèl famiy, li, brinzèl la ? C'est un légume. Oui, mé dan kèl zafèr, konm koi ? Famiy dé zobèrziné. Oubien Aubervilliers, mi koné pa sa. Bon, sa va, Francis ? Sa va, bonjour Jean-Claude. Sa va, sa va. Bien. Ouais. Kontan toujour oir in ti kou isi. Ah ouais. Hein ? Hein ? Ah, li rod brinzèl dan kèl famiy ? Ah, ben, non, non, mé oui, ben, lé dan la famiy, mé sé pa pou konèt. Ah oui. Ah, moin, mi koné, moin, ma pa di, le brinzèl, li tonm dan famiy de sin. Regard, tété in fanm i rosanm brinzèl. Solman, néna kalité lé long, kalité pa long. Non, mé, oh, koné koman. Ah, ouais, kan sé kui, ouais. Kan sé kui. Ah. Sé pou sa nou yèm brinzèl. Hein, ah bon ? Ah bon. Ou pa fé la gratèl ? Non, la, la-dsi, non. Ah bon. Eh, bon. Ah bon. Alé oir Toto, alor. Alé oir Toto. Ankor, ou lé akroupiyé konmsa dan, ah, ou anlèv lo zo dan la mori, alor. Ouais. Mé bon, fé lo zo. In ti pé. Sé bon, fé, mé non. Mé non. Mé la pa di sa, sé in mori dékortiké déza. Non, normalman, li pran lo zo, mé mi konpran pa. Hein. Ah ouais. Alé, ou la koup kok ou la, la ? Ben, la, hein ? La ou dépouy ali, hein, ou koup ali. Alé osi gro morso, alé ti morso, li. Masalé, sa fé, hein ? Ti morso. Ti morso. Ouais, ouais, ti morso. Sa sé masalé. Hein ? Voilà. Erèzman, mèt pa lo tin dan masalé. Hein ? Erèzman, mèt pa lo tin. Non, parske nou té a kour de tin. Ah, mé té pran lo tin brézilien, sinon, hein ? Ouais. Hein, Malo, kan pran lo tin normal, pran lo tin brézilien, non ? Ah ouais. Hein ? Lé posib osi. Hein ? Lé posib, ben. Hein ? Ou lé toujour avèk tomat la. La fini. Hein ? Lo stil, hein, pou lo tomat, hein ? Hein ? Pa de masalé la. Non. Ou fé sa, moin. Bah oui. Kan lé pi bon, pi bon, hein. Zobèrjine fé kèl famiy ? Solanacées. Dé Solanacées. Ah, ben, lé bon. Ah bon, otan di, hein. Solanacées. Solanacées. Solanacées, hein ? Ben, Solanacées. Solanacées. Solanacées, famiy dé Solanacées. Mé sé koi, sa ? Ben, sé in famiy. Sé in famiy. Oui, mé sé koi ? Konm ou apèl Germinal, mi apèl Coindin, Francis i apèl Dalama, ben, nou, sé in famiy. Non, mé sé koi lo Dalacé, sé koi lé... Solanacées. Oui, sé koi lé Solanacées ? Mé sé la famiy, ouais, la famiy de... Pourquoi, espagnol ? Ben, pétèt ke tout la famiy dé, tout sa i rosanm in brinzèl ladan. Sa sé lo prinsip de lévolision, in zour mi ésplik aou. Donk, tété, i tonm dan la famiy Solanacées. Ah, ali, ébin, ba, sé ke son tété, ben oui, la. Sé in problèm, non ? Mé, ah, ouais, sé in problèm. Ou la poin ou koi ? Eh, ou koné in afèr, ou di in afèr. Ouais. Lo tété. Ouais. Sé li i nouri domoun. Ben. Lo tété la nouri lo bann promié moun lé né. Sé pou sa ou na in gro konsidérasion pou lo tété, hein. Voilà, voilà. Sé pou sa j'aime bien lo tété. Ah bon ? Alor. Eh, ah bon ? Koman i pé dir lo tété la nouri lo bann promié moun ? Bin, sé lo tété, la glé dedan. Bin oui, bin, avan lo moun arivé, ousa lo tété té lé ? Bin, dan lo tété. Non, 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 tété avan, lo tété dan in pom. Voilà, té in pom. Apré, la ni Adan. É Adan, la rès koinsé dan la gorz apré. La rès koinsé dan la gorz Adan. Èv. Èv. É apré, kan Èv... Non, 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 Adan, Adan, Adan. Adan la mor gozié Èv. Ah bon, dakor. É kan apré, la fé lèv lo sèrpan. É kan lo sèrpan la lévé, bin apré, kan lo sèrpan la rant dan in plas, bin apré la gingn domoun. É kan la gingn domoun, la gingn tété, é bin la trouv in nafèr pou manzé, apré ankor, la di, bin, si sé in pé lo tété, bin, kan la sisé, la gingn délé, la vin délé dedan. Bin, banna la boir délé. É sé la i devien Yoplait. Ah, ou la konsomé, ou ? Ah oui. Amoin, pi tro, i fo komans par dir in ti pé, hein. Ouais, sinon, fo fé dé, troi zinplan. Ah, mi èm pa, moin. Bin, mi néna la fami la fé, é i fo rofèr ankor, parske apré, lé konpliké, tout le tan, i fo rofèr. Bon. É apré, lé shèr, 5000 euros, in implan, in brin, 1 euro. Ah oui. 5000 euros, 5000 implants. Oui. Donk, 1 euro, in implan, in grin, ah, ou la poin, ou... Mé mi ékout azot parl fé pous shové, implan 5000 euros par isi, par laba la. Hein. Té, i kout pa shèr fé pous shové ? Hein. Ah, zamé. Koman i fé alor ? Mé, eh, sat i gard amoin la, zot tout i gard Kanal Austral. Kanal Austral, zot i koné lé mazistral. Nou donn dé bon konsèy, té la, nou. Hein. Nou vé pa k'in moun i dépans larzan dan Kanal Austral. Zot i sava dan kabiné, zot i pran papié kabiné, é zot i pas dan zot tèt tou lé zour. Ah bon ? Ouais. É dan zot tèt, ou di, poukoi ? Akoz ? Ah. Parske, agard azot mèm, tout domoun i gard amoin la. Kan zot té marmay, zot la grandi, zot la pas papié kabiné dan zot dèryèr, é la plim la sorti. Papié kabiné pou pous shové. Ah bon ? Oui. Bon, ah, bien, arèt avèk Milien, moin, zordi, ah, oui, arèt avèk li, moin, la, parske la, Milien lé tro sérié. Ah, Milien, Milien, pa dan lémision de kuizine, la. Non, mé Milien, sa té konsèy pou pa dépans larzan. Ah bon ? Dépans larzan. Ah, alé, bon. Koman la vit, pran midi, bon, la, sa li fé son brinzèl. Ah ouais. Alé, bon. La, sé... Ah, ou prépar lo kok, la, alor. Sa, lo kok. Sa, la pa rien dedan, la ? É la, lé vid, li, la. Lé vid, pa mèt in ti pé silon ankor dedan, la, mèt in pé d'luil dedan. Apré, la, de luil. Ouais. Ouais. Sa, sé in masalé kok, sa. In masalé kok. Ou vieyi in ti pé. Ah ouais. Bon, sé lon, hein. Ou anlèv in zarèt par in zarèt, hein. Té pa bezoin in ti pins a épilé. Hein, out doi té bon asé, out zong té bon. É bon. Sa fé frit ali la ? Ah, voilà. É Milien laba la fini, la, fini kraz lo brinzèl, li, la, hein. Bon, lé bon, alor. Ok. I fé dan marmit, sa, oubien i fé dan, fé frit la mori, solman dan marmit, hein. É bon. Sa doi fé pou malbar marsh dedan, sa, non ? Mé konmsa, kan i marsh dedan, non ? À peu près. À peu près. On va dire ça comme ça. Ça va, ça va. Ça va, sa ? Trankil. Ouais. Alor, ou manz pa grin zak ? Non, i atir pa moin. Mé kan moin té jenn, moin té manz sa, moin. Ou navé rienk sa mèm de tout fason. Ah, ben. Zordi, ou lé pa abitié. Ouais, sé sa, sé sa osi. Out palé lé pa abitié a sa. Sé sa. La dézabitié out palé. Sé sa, oui. Hein, sa lé bouyi avèk in ti pé de sèl dedan. Défoi, i fé griyé osi, lé konm dé shatègn a Paris. Ou manz dé shatègn a Paris ? Alé, alé, mé sa gout in pé. Ah bon, voilà. Ou la vi koman i konvink in marmay, manzé, hein ? Ah ben, i fo li... Ah, shatègn a Paris, ou manz. Lé grin zak a La Rényon, ou manz pa. Ouais. Hein ? Christelle, vien manz in ti pé de grin zak. Mé sa, voilà, in ti pé shian pou plishé. Ou anlèv la ti po dési. Hein ? É apré, bon. Hein ? Lontan, kan té fé zak mir, hein, tout lo moun té ramas lo grin, té fé griyé si la brèz, oubien sinon té fé bouyi konmsa. Fé griyé si la brèz. É la, Toto la fé, hein. Voilà. Ok, ok. Bon, di amoin in instan, sé bon ? Lé bon, lé bon. É alor ? Sé pa lo gou koman. Koupé, koupé. Tiens, les gars, là, vous avez vu, hein ? Ouais. Ouais, nouvelle génération. Ben voilà. Ah, génération konm la, ba, i manz pi grin zak. Ah, gard sa, kantité la. Zak. Hein ? Koman la, oua, tout domoun i apèl zak, hein ? Sa, zot grin. Lé ti. Eh, azot bann zak la, san zot non, hein ? Zot santé. Ah bon ? Ah bon, ah bon. I avans mèm, té la, hein ? Ah, i rovien bien, bien. Ah, li lé fini. Ah, ou lé toujour masalé, ou fé bien rovnir ali, oubien pa tro ? Ah, zis la, konmsa, lé bon, mi tienn, mi mèt lot, voilà. Ouais, ouais, ouais. Omoin, lo gou i rant bien dan la shèr apré. Voilà, voilà. Brinzèl, zoignon, avèk piman. Malo fé piman. Ah ben voilà. Non, ma di, bèl migèl. Ah, ben donk, la, fo pa mèt de sèl, la, hein ? Mèt pa de sèl ? Ah, la mori salé déza. Hein, apré, va ajisté a la fin, pétèt, hein ? Ouais, ouais. Mé la, an fèt, i fé in sos, konm in rougay brinzèl. Normal. Hein, ou mèt vinèg dedan osi ? Ah, parèy, parèy, parèy. É ou rajout solman la mori dedan apré, alor. Ouais. Ah, dakor. Dan tan lontan, té fé sa ? Mi koné pa. É sa, té manz sa, avèk de ri ? Non, sa i vien pa de moin, sa. I vien pa ou ? Non, sa, sé Milien ki la fé konmsa pou li. Ouais. Hein ? Parske konm li, la, li manz pa la viann zordi. Ouais. Ben, pa zordi, tou lé zour. Hein ? Ouais. Voilà. É la, ou sa fé revnir, ou fé frir tout bann la mori la. Koman sa va ? Sa va ? Alor, sé koi sèt koup, sèt koif a lafrikèn, la ? Sé koi sa ? Ouais, ouais, ouais. É néna lot ti a koté, la. C'est comme Avatar. Comme Avatar ? Ouais. Je cherche mon, c'est quoi ça ? Cheval ? Ah bon, dakor. Pou kréé le lien. Voilà. Ou vé kréé le lien. Voilà. Sa fé ousa ? Gladys de Tiam's Hair. Ah bon, dakor. Ce matin même ? Hier. Non, hier. Je me décale un petit peu. Ouais, mé kan ou dor, i dékal pa, non ? Non, je mets une charlotte. Ah, ou mèt dé shalot, alor ? Dakor, alor. Alé, bon. Ok. É bon, sa donn in koudmin, Calix ? Non, sa tien in ti bout la viann. Ah, sa tien in ti bout la viann frit, alor. Ah ouais, frit de sal. Sa, sé pou Cristal, la. É sa, ma lès dé morso dedan. Ma fé frit avèk plis. Kèl morso ou vé, Cristal ? Sa, bann ti morso konmsa. Ah, li osi i rann son luil, li, hein. Ouais, sa, in ti pé d'luil, hein. Ah. É vo myé, hein. Ah, li lé méshan, son luil. Ah, li osi, hein. Son luil lé méshan. Ouais, parske sé pa parske sé in masalé fo lès son luil dedan. Ah. Parske lé gra, lé, non, non, i fo anlèv de luil, d'abitid. Son ji volay lé dedan, hein. Ouais, ouais. Lé zoli, hein, bien roz, la, hein. Sa i lé zone, mé nou di roz, nou, hein. Hein ? Lé zone, mé nou di roz. Hein ? Oui, anou di roz. Ouais, agard, li lé zone, mé nou di roz. Ouais. Akoz sa ? Parske sé la manièr de kozé La Rényon. Hein. Tout zafèr lé zoli, nou di lé roz, nou. Ah bon ? Parske lé fiy i pas dan somèy, té gard sa koman lé roz. Ah bon ? É pourtan, fiy la koulèr demoun, nou di lé roz. Hein ? Tout zafèr lé koman, nou. Ah, nou lé konmsa mèm, nou. Sa, la mori i revien, hein. Sa fé bien, bien, bien roz, la, alor, hein. Hein ? Sa, la mori blan i rouzi pa, li. La mori blan i rouzi pa ? La di la mori blan, li lé pa roz. Mé li lé roz mèm. Lé roz mèm ? Oui, oui, ou sort laba, sort kok, kan di lé roz. Ou vien oir la mori lé roz. Partou sa fé lé roz. Lé roz isi. Ou la parti pitaya. Ou fine alé pitaya, ou fine alé pitaya, ou. É Pattaya. Ah bon ? Ah, momon pitaya. É la, ou rajout tout brinzèl dedan, konmsa. Ou gingn brinzèl, hein. I fo pa mèt de tomat dedan, rien sa, non ? Non, pa bezoin. Hein ? É la, ou tir ali, ou mèt ali dési out bann atèr la. É la, ou sa tourn ali. Ou tourn ali a froi, alor, hein ? Parske sinon, i bri tro, hein ? I bri tro, laba. Ah ouais. Alor, ou la vi sa, moin ? Hein ? Zot pou pa roz, roz, la. Hein ? Zinzanm la osi lé roz. Ah, li lé vréman roz, li, solman, hein. Zinzanm la kour, sa, hein. É voilà. Na piman, na zoignon, na in ti pé vinèg k'ou sa rajouté tout de suit la. Na la mori frit. É in ti pé d'luil osi, non ? Ah, de luil déza. De luil, kan la mèt, ah oui, pa bezoin mèt de luil, non ? Non, dan la mori, non. Dan la mori, néna déza de luil, hein. É de sèl, ou pa mèt, parske ou la di konmsa, la mori lé déza salé, donk, nou va oir, ou gout o fur é a mezir, é an fonksion, ou mètra le sèl, évantuèlman. Voilà, mé la, sa va. Oh là là. Ah, lé bon. Lé bon. In ti pé de sèl, pétèt, i mank, mé in ti pé. Gout in ti kou, oir. Mèm si ou mèt pa, lé pa grav, hein. Ben. Mèm si ou mèt pa de sèl, lé pa grav, hein. Ben. Voilà. Donk, in rougay brinzèl a la mori frit. Ouais. In ti pé vinèg ankor dedan. Pou asidilé bien tousa. Bon ti kou piman. É voilà. A la manièr de Arbon. Bin, Arbon té vé sa. Arbon. Arbon, aou té vé sa, hein ? Non, lo fé kuison, ou koné kosa i lé ? Hein ? Aou di rougay brinzèl, sé brinzèl griyé. Hein ? Brinzèl griyé. Griyé. Feu de bois. Ah ouais. É la mori frit feu de bois. Ouais. An mod kréol. Voilà. An mod Kanal Austral, génial, magistral, tout sak ou vé. Voilà. 410 sur la, koman ? 410 sur Orange. Orange, la box Orange é an Frans. La Guyane, Martinique, Guyane é Guadeloupe. Ouais. La li, non, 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 manièr di sa. Hein. La box Orange. Kanal. Kanal 410. Voilà. Alé, gouté. La. La, zot i loup in nafèr sérié. Eh. Agard koman li la fé. La, zot i loup. Oh, bon. Lé bon, ok. Bon, gard la, lo kok i vien bien rovnir, tout à l'heure. Ah oui, sa rajout son zépis la, hein. Ah oui, donn ali son zépis la. Voilà. On tourn in ti pé. Maï. Alor. Non, moin na silon, alor. Mé i falé pil lo silon avan mèt lavé lay dedan. Ah, dakor. Ah, donk la pil lo silon avèk in ti pé lay la, hein. Voilà. Voilà, sé lo silon sa i donn lo gou la, hein. Avèk lo masalé apré a la fin, hein. Voilà. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm mélanzé, sa. Bin, silon i ariv. Dakor, silon i ariv. Ah, i ariv, alé. É la, lo silon, la, mèm in ti pé lay dedan, donk la, romèt dirèk, mé sé lo silon avèk in ti pé lay, hein. Ah non, amoin, mi gaspiy pa fournitir, madam, ou gaspiy pa, ou ? Non, ankor, non, ankor, non. Non, ankor. Rak pa galé, rak pa galé, hein. Avan pa galé. Ah, la, ou rak galé, la, ou la rak, ou rak galé. Sa bon, in ros. Sa bon, in ros, hein. Ah, ou rak galé. Rak galé. Voilà, la, ou mélanz bien. Sé safran i ariv. Sé safran apré. Non, kan safran, inkièt pa, ou pé mèt tout sak ou vé, hein. Non, kan safran. Voilà, la, safran dedan. Dedan, la, in ti pé kaloupilé dedan. Oui. Voilà, é li va kui in ti pé avèk, konmsa. Voilà, li gingn in pé lo gou. Ouais. Son masalté, ah oui. Hein, son masalté ? Koman i apèl sa, masalté, ou ? Masalé. Ah bon, dakor, ok. Li gingn in ti pé masalé, Toto. Ouais. Toto, ma la amenn ayèr montan. In pé masalé, Toto. Voilà, in pé masalé dedan. Bon, voilà. On rajout toujours un petit peu de massalé dedans. Mank in ti pé. Mank in ti pé apré ? Bin, mi la gingn. Ah, bin, mèt tout de suite alor. Ouais, oui. Voilà, moin konmsa, apré, kan ou lès dolo dedan, li la fini. Alé, in ti pé tomat tout de suite. Ou lès tomat kui ? Lès tomat kui, moin rant dan la viann la, apré mi larg dolo. Apré ou larg dolo. La, i trofil. Ah ouais. Masalé kréa, tout moun. Sa ou yèm sa, hein ? Ti masalé kréa, hein ? Lé méyèr. Sé masalé pa fonsé dedan la, hein ? Masalé fonsé, mèt dan sérémoni laba. Ouais. O fé d'kaz, ou fé masalé kréa. Kui, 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 kui mèm, hein ? Oh là là. Pa rajout de sèl la. Lo silon, té, machin, té la, sa sé pou lo poi, poi avèk sitrouy dedan. Sitrouy, bin. Voilà. I rajout in ti pé dolo dedan. É apré, la, sa i kui. Ah, ma fine mèt in pé dolo, moin, la. Bin, lé pa tro dir, li, lo kok la, hein. Avèk sa, i devré alé, li. Ah ouais. Sa, sé pou toi ? Oui. Hein ? Oui. Tonton Calix lé antrin fé in ti pé masalé, anfin, kari poi pou ou. Oui. Parske ou manz pa poi, ou manz pa masalé. Si, mi manz, mé sé zis ma mal o vant. Na mal o vant zordi ? Ah, dakor, alor. Donk, sé in kari poi. Oui. Hein ? Calix, sé kari poi. Hein ? Bon, é i kraz bien lo poi, hein ? Ou la vi koman i kraz bien lo poi, la ? Ou la poin lo dan. Hein, ou la poin lo dan ? Ou la poin lo dan. Ouais, ah bon, alor konmsa, ou sava pa lékol parske ou na mal o vant zordi. Èl la parti lékol, té oblizé rékipèr ali. Ah bon, té oblizé rékipèr. É navé mèm in koulèv a lékol. In koulèv ? Koman, navé in koulèv a lékol ? Oui, navé in koulèv, èl lété lon konmsa. Ah, falé dir momon fé le lien avèk son truc de Avatar. Avèk la koulèv. Et on a dit à tout le monde. Et les maîtresses, parce que c'est parti vers les petites sections. Ah bon ? Et les maîtresses étaient choquées. Ah, d'accord. Mais ça arrive, hein, ça arrive, hein, d'avoir un... Ah oui, ben, nous, bah oui, hein, on a des chats partout, ah ben, ici à La Réunion, ça arrive, hein. C'est normal, hein. Hein, voilà. Donk, lé bon, alor, le ti zaringné, le ti grin, lé bon. Voilà. Voilà, lé prèsk bon. Et là, maintenant, on va faire le pou nou avec du massalé et après, des citrouilles à l'intérieur. Bon, sa, on mange pas ou sa, hein ? Le chat a pris le coq, la tête du coq. Mé la, sa di, nou manz pa la tèt kok, nou, isi. Sa fé avèk la vaniy la, Francis. Ouais. Calix la di, i fo sépar ali an dé. Sépar ali an dé, rak ali dedan. Apré, raklé, i fo tir le grin. Koman ? Le grin, le grin. Ah, pa le grin de la. Si. Hein. La vaniy, le grin. La vaniy, néna in pé le grin, néna son prinsip aktif an dedan. Ouais, ben, sé sak i donn le gou. Ah, d'accord. Ouais, ouais. Voilà. Sé bon. Apré, pa vré. Sa, sé pou razout dan le kanar la vaniy. Kanar la vaniy. Voilà. Voilà. É la, i razout in ti pé de vaniy dedan. Voilà. Apré, on enlève le... Ali, li sort Antala, li koné la valèr la vaniy, li. Antala, Madagascar. Antala, oubien sa fé la, Sambava. Sambava osi, hein. Sambava, pa tro loin, hein, d'Antala osi, hein. Dans l'est de Madagascar, c'est la vanille de Madagascar, hein. Ça s'appelle aussi vanille Bourbon comme chez nous, hein. Ici, là-bas. Ouais. Le meilleur, c'est pas la pub, mais c'est notre pays, hein. Ah, c'est La Réunion. Et vous connaissez pourquoi ? Parce que La Réunion est une terre jeune, 3 millions d'années. Alors que Maurice, 8 millions d'années, et Madagascar, ben, il est là depuis la nuit des temps, hein. Voilà. La cuisson, lé bon, li, la. La cuisson, lé bon, il y a un instant, juste pour que l'arôme, il reprend un petit peu. Ouais, mi lès ali a retour de l'huile, son huile départ. Ouais, lé kui. Ah, eh, gard. Ah ouais, lé kui. Ben, la kuison mèm, lé bon, hein, sé li i koné kan lé bon. Ben. Ah, yeah, gard sa. Hein. Ah, lé kui. Mèm si ou la pa le dan, ou manz ali dan klot. Mèm si la pa le dan. Ah, ben, lé bon, alor. Ma fé ésprè parske nout dan pli solid, nou. Ouais, la ou la, si la vaniy i évapor in ti pé, hein, sa kouv ali, sa kouv ali, i évapor in ti pé dedan. Ben, hein, li touf dedan, li donn le gou. É apré, lé bon. Touf ali. Touf ali. Alor, tout lé prop. Zordi, ou mèm si ou la pa tablié, ou la mèt prop, alor. Eh, ou la vi, film pa, film pa. Mi film pa, mi film pa, mi film pa. Hein ? La pa léponz, ma pran sa. Ben, nou néna léponz laba dan. Kèl la pi, ou domann pa. Mi ashté léponz an stok isi. Eh, na lontan, Christelle la fouyé, la pa trouvé. Ah, ma trouvé in instan, ouais, ma donn sa. Ah, le masalé. Atouman. Hein ? Lé kui, li. Lé kui ? Ouais. Ou voi, lé fiks sa, de... Ah, gard la pat, gard la pat, gard la pat, koman li désharm, la. Eh, eh. Ou voi, la, koman li désharm, la. La, li lé bon, la. Ouais, ma tann alé. Ouais, ou tann. Non, mé mèt, mèt de sèl. Ah, moin, mi gard de sèl, moin, parske mi na pa tro de sèl. Ah. Atann, ma gard de sèl. Hein ? Mank in ti pé de sèl. In ti pé. Pa bonpé, hein ? Lé bon. Voilà, man. É si in kou lo pilon pou pil in pé lo, koman ? Lo silon. In ti pé silon pou pouvoir fèr lo masalé poi avèk sitrouy. Eh, Calix, ou mèt pa de sèl la, ou pil, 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 pil. Pil, pil solman sa, ba, mèt pa de sèl dedan. Ouais. É la, ou rousi lo machin, ou va mèt in pé de sèl dedan. Sèl, sé tou. Sé tou, hein. De luil, de sèl. É la, ou fé revnir ali in ti pé. Pa bezoin revnir bonpé, sa. Non, pou avèk li, pa li pran in ti pé de luil. Ouais, pran in ti pé de luil. Apré, sa razout son silon dedan, la, hein. Apré, i mèt son zépis. Parske, atann, atann, atann. Oh, lo bien silon la, i mont, atann, hein. Bien trapé. Bien trapé. Atann, bien trapé. Rak, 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 li. La, sa lé la, oh. Ouais, lé bon. Ma sèrvi an tan voulu. Man. Eh, non, sa fé, i oubli silon konm zézié avèk lo foi, hein. Ah bah oui, parske lo foi kanar, ma oblizé alé mèt in not koté parske la oublié. É la, sé lo poi, i fo krazé in ti pé, bien kui, hein. In ti pé. In ti pé, kraz in ti pé, voilà. Lé déza kui, hein. Déza kui. Omoin, i épési in pé la sos. Épési in pé la sos, hein. Sa, sé tro la, i mèt pa moin tro. Voilà. La, ou la razout in pé zoignon dedan, in pé kaloupilé dedan, in ti pé safran dedan, lo sèl lavé déza, de lay, du zinzanm dedan osi. Oui, voilà. Silon osi, bien sir, hein, sèt silon la krazé la. Ah. Ah, Ah oui. La ou fé in dob, ou la, in, prèsk. Ouais, fé in dob dabor. Ouais, mé ou lès ali kui in ti pé avan mèt lo poi dedan. Ah oui, parske li lé pli dir, koi, la. É la, son kouvèrtir, sa lès ali kui, la. In ? Vapèr. Vapèr. Konm di lo bann kuizinié, shakinn i fé zot fason. Bin ouais, shakinn i fé zot fason. Voilà, voilà. In, in ti pé d'luil dedan. Omoin, li akros pa. Voilà. Omoin, zis pou pa li akros o fon, sa, in. Voilà. La gaska, bin, la, mèt tomat, in. Donn lo grin, konmsa, avèk lo légim. Ah, bin, ou mèt dé tomat dedan, pèrsone i di pa rien, in. Anfin, koik nou la fé kozé. Ou mèt dé tomat. Ouais, si ou pran tamarin, mèt dé tomat. Bin, mèt pa, moin, si mi mèt pa. Ah, voilà. Mé bon, alor, ok. Sa, sé in dob, koman i lé, oh ? Sa va ? Bien, bien, la, dousman, dousman, in dob sitrouy. In dob sitrouy, in. Sitrouy, alor. Apré, mèt poi dedan, apré, mèt masalé dedan. Ah, bin, apré, i fé in poi masalé. Bin, Julie arivé, koman i va, toi ? Bin, sa va super, é toi ? Sa va, sa va, sa va, sa rogard in dob shoushou. In dob shoushou. Non, non, in dob. Oui, in ti vandredi, lé super, sa. Non, pa in dob shoushou, Julie, in dob shoushou. Dob sitrouy. Dob sitrouy, ah. Voilà, voilà, ouais. Donk, la, ou pé mèt in masalé dedan, ou fé in masalé sitrouy, in. In masalé sitrouy, in. Su machin. Sé bien ? Sa va, sa va. Sa va, ou ? É toi, sa va ? Sa va, sa va, sa va, sa va. Bon. In ? Zoli. Bon, i mank lo poi dedan. Mank lo poi. É, ou koné, i fo touzour in légim. Donk, La Rényon la konpri, i fo touzour in légim, in, pou manzé. Touzour in légim. In ? Voilà, in ti pé dolo dedan. Fo pa ke li akros. Calix la konpri, i fo touzour donn in légim kan i fé kui manzé. Bin oui, égzaktoman. Ouais. In ? La, lo poi lé laba. In instan, in instan, lo poi, in. Oui. Voilà, la, i kouv ali in pé pou ke la shalèr andan, i transpir in ti pé, i kui prèsk a la vapèr a l'intérièr, la, in. Apré, lé bon, pran lapéro. Ah bon ? É lapéro, sé dolo. Bin, kan i dolo koka. Zordi, ou la, in. Avèk modérasion. Ouais, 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 ouais. Ébin, mi fé in ti big up a tout demoun i di amoin fé azot in big up. Ouais. É bin, in ti big up a tout le monde entier, an Frans, métropol, partou. É bon, dakor. Big up azot tout. É bon, ou ariv in ti pé a la fin, mé sé pa grav. Oui, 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 i ariv touzour o moman prési. An fèt, si ou vé, zordi, nou néna in gro ékip ki va arivé, bann footballeur, in, bann sèn marmay. Dakor. É banna, i paré i devé ariv 10 èr, mé la, zot la ankor pri su la rout. Bin, zot i poura pa kuiziné de se fèt. Bin non, bin, erèzman, la di Calix, Calix lé touzour la. Non, mé zot la apèl Calix, zot la di Calix, bin, komans a kuiziné pou zot. Dakor. Parske normalman, zot devé kuiziné. É zot la amenn zot trik pou kuiziné oubien ? Bin, té oblizé alé rodé parske sinon sa, koman té fé ? Bon, mé bon, lé gars, zot lé pa sérié, in. Non, mé sé lanboutéyaz, sé lanboutéyaz. Sé lanboutéyaz. Sort Sin-Lwi. Sort Sin-Lwi. Gras mat, bin, voilà. Sa mi plézant. Koike. Ah, oui. Alé, sa rajout masalé dedan, la. Masalé, masalé. La, masalé. In ? Voilà. Ah, out min lé lézé dan masalé, ouais, in, Thierry, in ? Ton min lé lézé dan masalé. Non. Mé pa bon, i yèm pa tro, li, sa. Non, sé pa in masalé, sa, sé in match retour. In match retour. In match retour, sa. Di match alé, match retour. Match retour, atansion. La footballeur zordi, in, footballeur ki vien la. Bin, voilà, voilà. Voilà. Lo sitrouy lé déza kui. Regard, li lé déza kui. Lo poi salé, non ? La lèr bon, in. Sa la lèr trè bon, tout sa. Sa san trè bon. I mank lo poi dedan, in. I mank lo poi, mé apré osi, mèm konmsa, ou pé manzé. Mèm konmsa, i donn anvi, in. Ah, in. Rajout in ti pé masalé, tout moun, in. Ouais, ouais, kalm si la fatig. Ouais, va pa goûter, pa, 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 pa. Ah. Alé, bon. Lo poi dedan, in. É voilà, lé bon. É la, i tourn ali bien. Épi la, sa i kui, non ? Alor, sé in masalé poi sitrouy oubien in masalé sitrouy poi, la ? É 50-50. 50-50, in ? Tout moun 50-50. Sa lé bon, in. In ? Lé bon la, Bernard ? In, lé bon ? Voilà. I noirsi pa tro lo masalé, in ? On diré lo masalé i noirsi pa tro, in ? Ah, mèt in ti pé. Mèt in ti pé dedan. Ouais. Lé bon. Ah, mèt pa poiv, moin, dan lo masalé. Lézé, bon. Alé, tourn, tourn. La, nou rasé, la. Tourn, non. Nou fé in ti masalé klèr. Ah, la, gingn son kont, la. Voilà, lé bon, la. Parske ou voi, kan sitrouy la, la kui la, la, de tout fason. Mé masalé la, i tash pa tro, hein. On diré masalé, hein, parske, i tash pa lo masalé, hein. Regard lo, tash pa. Oui, oui, oui. Ah, sé lo masalé, hein. Ou la vi lo masalé, i tash pa tro, hein. Ma vi, ma vi sa. Hein, donk i rès in ti pé koulèr jaune. Ah, oui, oui. É sé pa fot d'en avoir rajouté, hein. De koi, de masalé ? On a rajouté au moins trois fois. Mé mèt in ti pé safran dedan osi ? Si, bien sûr. Ah ben, la koulèr lé bon, la. Ouais, ouais. La koulèr lé perfect. Lé bon ? Sa lé bon, fé masalé klèr. Linstan ma di, gout. Linstan ma gout. Claude, sa lé bon, fé masalé klèr. Masalé klèr, ben. Masalé klèr. Ah ouais, hein. Ben oui. Ouais. Apré, bon, avèk sa, la poin match rotour, hein. Ah, la poin match rotour, alor ? Non, la poin match rotour, sa. Ou lé sir ? Oui, oui, sa pa tro dan lo machin de landmin matin. Ah, masalé i nétoy bien lo kor, sa ? Oui, oui. Non, mé avèk masalé klèr, la, on diré la poin tro match rotour, li. Ah, kroi pa sa, hein. La match alé, la poin match rotour. Kroi pa sa, hein. Atann, voilà, si ou vé gout de sèl. Ah ben, alé, gout de sèl. Bien sûr, Calix, je viens de faire. Non. Tout son... Mank in ti pé de sèl, Calix. Té sir, té koné. Non, mé sa ma yo ki zafèr la. Ah, ou solman avèk, ou gingn, ah, ou pran in ti pé poi osi, alor. Ah ouais. Koman sa va, Richard ? Sa va, Jean-Claude ? Sa va ? Bon apéti. Mèrsi. Koman i di bon apéti an malgash ? Mazotoa, oui. Ah, mazotoa. Mazotoa. Masalé, masalé kok. Masalé kok. Apré, ladan, néna du kanar la vaniy. Épi apré, néna in ti pé de tout, hein. Voilà. Voilà. Je te laisse te servir. C'est toujours, comment ça se passe, c'est toujours comme ça. Il y a au moins deux, trois caris différents, c'est ça ? Ouais, toujours. Ouais, toujours. Hein, toujours, toujours. Et toujours un petit peu sans poisson, sans viande. Parce que Milien, il mange pas, oui, exactement, de la viande. Voilà. Manz kanar, ou ? Bah oui, sa gout. Hein ? Linprésion sété pa in kanar, sété in zoi. Vu la grandèr lo kou. Ki koné ? Hein ? Rienk sharkitri a la Gama i koné, hein. Parske i sort laba. Mi ramas sa pou Madame Milien. Madame Milien ? Oui. Lé bon, ramas sa pou Madame Milien. Lé bon, alor, ok. Bon, Julie, sé tout ? Bah oui, hein. Lé bon ? Mais toi aussi, faut que tu te serves. Ouais, un instant. Voilà. Lé bon. Ben, na tout le monde arivé, hein. Toute l'équipe de foot lé arivé. Alors, bon, bah, mé zot la ariv a la fin. Voilà, zot la pu surmonter cette épreuve d'embouteillage. Voilà, hein, qui était tellement problématique. Zot la arivé à bon port et puis, ben, là, on passe un bon moment. On déguste ensemble le petit cari qui a été fait par Calix, qu'on remercie, et aussi, qui c'est la cuisine encore ? Toto. Toto, on remercie aussi Toto. Et ben, on remercie tous les cuisiniers, comme d'habitude. On remercie tous les cuisiniers, comme d'habitude, pour leur fabuleuse cuisine. Et on vous dit tout simplement très bon appétit et à très bientôt sur Kanal Austral. Alors, comment on trouve le repas de Calix ? Ouais, excellent. Hein ? Lé bon ? Calix, i shanj pa, toujour parèy, hein. I shanj pa, toujour parèy, mé ou koné, ou koné. I shanj pa, in ékip i gagn. Ah ouais, ouais. I shanj pa. Ouais. É nou parl pa de foot, hein, nou parl de l'ékip an zénéral. Oui, l'ékip an zénéral. Voilà, voilà, voilà. Sinon, c'est excellent. Et merci pour l'accueil quand même. Ah, ben mèrsi azot, hein. Et mais, excusez-moi encore pour le retard, quoi. Non, mé koman i di an bon malgash, ti manine, sé pa grav. Hein, pa lé koz malgash osi, si ou koné, hein, in pé, hein. Voilà, hein, tout l'ékip, hein, Franck aussi, qui était avec nous ici. Franck, comment ça va ? Comment il est ? Bonjour Jean-Claude, ça va ? Ça va ? Super, ça va. Ça va, ben, zot la ariv a la fin, zot la pa u le tan de kuiziné. Mé erèzman, Calix lété la pou kuiziné pou zot, hein. É ben, é ou sa va, ou manz koi ? Ou manz dé zoi, dé kanar, dé... Kanar. Kanar. Mé an fèt, lo kanar, li té resanm in zoi. Li resanm in... Ah oui. Lo kou té gran, hein. Sété gran, hein. Lo kou té gran, hein. Voilà, hein. Bon appétit. Merci. Big up Kanal Austral. Ouais. Ah bon, Kanal Austral lé mazistral. Jean-Claude Coindin, le boss des boss. Sé pa in dromadèr ni in shamo, sé le boss des boss. Tienbo ansanm é nou rès konékté. Tout La Rényon é le mond antié. Ah bon.